Эпир пӗрле. Ҫак девизпа коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра волонтерсем йывӑрлӑха лекнисене пулӑшас тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри предприятисемпе организацисем те айккинче юлмаҫҫӗ. Вӗсем уйрӑм ҫынсене те, волонтерсене те тӗрлӗ майпа хавхалантараҫҫӗ. Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Алло. Здравствуйте, это Надежда Владимировна? Шупашкарти волонтерсен центрӗнче ир пуҫласа каҫчен шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Анастасия Семенова пулӑшу ыйтакансенчен мӗн кирлине, мӗнле адреспа тата хӑҫан илсе ҫитермеллине тӗпчесе пӗлет. Ытларах хӗрӳ линипе пӗччен пурӑнакан ватӑсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Вӗсем апат-ҫимӗҫ, эмел, дезинфекци хатӗрӗсем туянма ыйтаҫҫӗ, тӳлевсӗр пулӑшупа кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех больницӑран рецепт ҫыртарса килме ыйтакансем те пур. Эпӗ волонтер пулса тахҫанах ӗҫлетӗп. Халӗ вара коронавирус вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫ тата нумайрах пулса тӑчӗ. Вара эпир штабра ӗҫлетпӗр, кунне 200 яхӑн заявка йышӑнатпӑр. Пирӗн патне кашни кун тӗрлӗ-тӗрлӗ заявкӑсем лекеҫҫӗ. Вара эпир тепре звоню тӑватпӑр и тӗплӗнрех вӗсенчен ыйтатпӑр, мӗнле вӗсене пирӗнтен пулӑшу кирлӗ. Вӗсенчен эпир адресне тепленица илетпӗр, ик кӑҫан вӗсем патне каймалла тепре ыйтатпӑр. Хатӗр списокпа волонтерсем ҫула тухаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пысӑк яваплӑха туйса йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен хӑйсен сывлӑхӗ пирки те шухӑшламалла. Ку енӗпе вара волонтерсене те пулӑшу кирлӗ. Ҫапла Шупашкарти ЧЭП-ОПТ пӗрлешӳ центра Пин мӑшӑр перчеткепе тата хӳтӗленмелли ҫӗр костюмпа тивӗҫтернӗ. Вут-ҫутӑм ыркӑмӑлӑх фончӗ 100 000 тенкӗлӗх дезинфекци хатӗрӗсем тата 50 000 тенкӗлӗх топливо карттисем туянса панӑ. Аса илтеретпӗр, Альянс автокомпанисен ушкӑнӗ ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен волонтерсене ултӑ машина уйӑрнӑ. Топливо карттисем бензин тӑкакӗсене саплаштарма пулӑшӗҫ. Галина Камзина усламҫӑ вара волонтерсем валли 300 маска тата 80 медицина халачӗ хатӗрленӗ. Волонтерсем ҫинчен эпӗ телевиденипе илтрӗм. Вӗсен штабӗ пулни пирки та илтрӗм. Ҫавӑнпа та хам та пулӑшас терӗм. Пирӗн предприяти сакӑр ҫул ӗҫлет. Эпир медицина халатсем ҫӗлетпӗр. Халь те акӑ маска ҫӗлерӗмӗр, халатсем ҫӗлерӗмӗр, кунта илсе килтӗмӗр. Эпир панӑ маскӑсемпе, халатсемпе вӗсем ӗҫре усӑ курма пултараҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре виҫӗ волонтер штабӗ ӗҫлет. Вӗсенче тӑватҫӗре яхӑн ҫын шутланать. Ӗҫ тӑвас текенсен шучӗ кашни кунах ӳссе пырать. Волонтерсем пурте малтан дистанци мелӗпе пӗлӳ илеҫҫӗ, унтан тин ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Вӗсене пурне те дезинфекци хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Волонтерсем эпидемиологи йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене халӗ те килтен сӑлтавсӑр тухассинчен тӑхтаса тӑма сӗнеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак тапхӑрта аслӑ ӑрурисен сыхланмалла. Волонтерсен хӗрӳ лини телефонне эсир экран ҫинче куратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.